Wettu malolona makanja pakkitanna. Ya, tetapi tidak digunakan di jalan Allah. Tattamba umuru'e, mammula kabur-kabur. Sudah dibantu dengan kacamata, masih saja kabur. Nalai Puang Allahu Ta'ala. Ya. De naita iyaro makkeda okko onronna ripegau decengnge. Ya. De naita umpamana masigi'e, makkeda koppi go deceng tauwe, koppi go sempajang berejama, de napakkeguna iyaro matanna lo mita iyaro. Ya. Engkai ripabuta matanna. Akhirnya de naita iyaro untuk pigau deceng, dibangkitkan lagi nanti di hari kemudian juga dalam keadaan buta. Iya. Namatu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala tidak ada lagi tempat untuk meminta bantuan. Ko lino to buta, bisa jadi ada keluarga yang bisa menuntun kita. Ya, wedding mopa engka keluargata, wedding mopa selessuretta atau kawijatta narenrekki. Tapi ketika di akhirat nanti, ya, sudah tidak ada yang seperti itu. Maka dari itu, umuru'na warekki Puang Allahu Ta'ala tuli tattambe umuru'ta, pergunakan anggota badan terkait dengan mata yang Allah berikan. Nassabari de napaja napappettu iyaro pappenyameng tuli engkae nawarekki. Salah satu yang paling kita syukuri, tuli natambangeng mopi umuru'ta Puang Allahu Ta'ala. Sehingga nassabari iyanaro mantaraki lao hadere ri laleng bola malebbina Puang Allahu Ta'ala. Kemudian selanjutnya tentu de napaja nawarekki hidayah nennia apaterongenna. Hadirin wal hadirat yang kami muliakan, tidak terasa daripada perjalanan waktu yang Allah berikan, kita berada di akhir-akhir bulan Zulhijjah. Dan sebentar lagi, insya Allah, yattamaki tahun barutta idi sellengnge, tahun baru Hijriah, ripammulai nasaba uleng Muharram. Tentu asukkuraketta nassabari iyaro Puang Allahu Ta'ala tasselle wettue, bulan berganti, tahun berganti, de napaja iyaro tu nawarekki pappenyameng umuru. Engka mopi ripake lolang ri ase linona Puang Allahu Ta'ala. Namun di balik semua itu, umuru engkae nawarekki Puang Allahu Ta'ala, isukkuruki. Nasaba mega, ya, patokan nennia ancaman nabbirittan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satunya engka uni haddese'na Nabitta narampengakki makkeda, "Likulli syai'in hasadun wa hasadu ummati baina sittina wa sab'in." Tungke-tungke sewwa-sewwa engka maneng wettu engngalana. Na iya engngalana umma'na Muhammad pallawangenna umuru 60-na sibawa 70 taunna. Jaji nawarekki agguru Nabitta patokang. Semakin mendekati 60, 70, agguru makkeda, macawe'ni iyaro maelo dijokkaiye. Nabberangnge patokanna Nabitta. Di sisi lain, makkeda Nabitta di lalenna haddese'na, narekko engka tau narapini umuru 40 taunna, na de mopa natoba, tuli atassalammi bawa napapole, napapole matteru. Ya, salah satu ancamanna makkedai, taroni napassadia alena tama ri laleng ranaka paccallanna Puang Allahu Ta'ala. Oleh karena namoni toba tentu megangngi, ya, atassalanna nennia deceng engkae napapole. Kalau dibandingkan umur 40 dengan 30 tambahannya. Masih mending narekko narapimu 70. Tapi narekko yolona yaro 60 mi bawang ataukah sebelumna yaro nala memanni nyawata Puang Allahu Ta'ala, maka tentu iye umuru'na warekki Puang Allahu Ta'ala yale sebagai agguru, ipattikai aleta pada toha narampengekki Nabitta. Olehnya itu, terkait dengan umur yang Allah berikan, terlalu banyak pelajaran yang bisa kita ambil. Mega ladde agguru wedding yala dari umur yang Allah berikan. Nah, nanti di hari kemudian, eppa pakkutana musti dijawab, salah satunya terkait umur. La yazalu qadama abdi yaumal qiyamah. De nakkalejjakengngi ajena ana eppona Adam, seddie ata matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, sampai ditanya empat hal, empat perkara. Salah satu yang ditanyakan nanti, iyanaritu umurutta. Umurutta matu yakkutana. Maka malani agguru. Narampengekki beberapa agguru pole ri umuru'e to panritata. Melalui umuru iya engkae nawarekki Puang Allahu Ta'ala, napagguruki makkeda, semakin bertambah umur, semakin nakurangi tu kekuatatta Puang Allahu Ta'ala pole ri watakkaleta, salah satunya iyanaritu nakurangini iyaro pakkulleatta pole iya engkae naulle papole lima. Tidak seperti biasanya lagi. Narekko macuani umuru'e, tattamba umuru'e, semakin tua, tangan kita sudah tidak mampu lagi menggenggam. Siladda'ni makkatenni sewwa-sewwa. Ya. Nala iyaro kekuatatta Puang Allahu Ta'ala. Namannessa adanna Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Nigi-nigi tau dilamperi umuru'na ko Puang Allahu Ta'ala, maka dikurangi totu ancajingenna. Ikurangi ancajingenna. Ya. Salah satunya pole ri watakkaleta, kekuatanna iya engkae naulle pugau'i limae, nakurangi Puang Allahu Ta'ala. Wettunna biasa malolo-lolo mopa umuru'ta, ya, maega yulle makka, mega yulle makkatenni. Tapi macuani makkokkoe madari tenre-tenreni limanna. Ya. Nomo beppa nasinru tama ko sumpanna siladde to. Kuranni kekuatangnge. Agguru pole ri Kurangnge terkait itu, makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubhasun." Narekko engka tau nacinnai sininna iyaro pappenyameng lino, menginginkan kenikmatan dunia nennia sininna asennang-sennangeng ri lalenna, narekko iya mettomi ro bawang nasappa, diwereng manengngi ko Puang Allahu Ta'ala. Ya. Diwereng ko Puang Allahu Ta'ala. Ya. Dan sama sekali tidak dirugikan, kata Allah. Tetapi narekko makkue tuli lino bawang, lino bawang nalellung, nallupai Puang Allahu Ta'ala, maka ujung-ujungnya matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala engka tama ri lalenna tau rugie. Jadi kekuatan iyaro engka ko limatta onna nawarekki Puang Allahu Ta'ala, tapakkeguna memenni ri laleng agamana Puang Allahu Ta'ala. Aja tuli lino bawang lino dipake massempajang, tattamba umuru'e, yallupai Puang Allahu Ta'ala. Ada orang yang siklus kehidupannya tuli maccenne makkututu miro bawang, massappa bawang matteru. Moto'na ri subu-subue. Nasalai bolana lo massappa. Nah, iya nassempajang subuh umpama. Narapi loro engka mopi koro tallemme ri jama-jamanna ri falla-falla. Assara'i lisu, narapi mangaribi cemme-cemme. Issa matekkoi matinro, makkosiro palettu baja. Tuli maccenne bawa degaga arengngerangeng ahera napapole lino bawa matteru-teru. Loppo fa arugingenna matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Apalagi narekko iyaro assapparenna ro de to gaga peningkatan ri sesena, tuli makkomiro pakkalinonna, maka tentu rugi to ri lino, rugi to matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Jadi, nasarakka Puang Allahu Ta'ala lo ridi, silahkan mencari, tapakkeguna limatta, tetapi umuru ya engkae werekko semakin tattambe tu, maka ukurangi tu kekuatanna ya engkae ri limang. Selanjutnya, melalui umur yang Allah berikan kepada kita, maeloki napagguru makkeda, setelah kekuatan yang ada pada tangan dikurangi, ternyata daya penglihatan kita juga dikurangi oleh Allah. Tattambe umuru'e, tuli kurangi iyaro jangkauanna matae. Ya. Malolota biasa materang. Ya, jarak pandang yang jauh masih kita lihat. Tetapi seiring bertambah usia, bertambah umur, nakurangi nala taccedde-cedde Puang Allahu Ta'ala. Wa man kana fi hazihi a'ma wa huwa fil akhirati a'ma. Narekko engka metto tau ripabuta metto ko Puang Allahu Ta'ala ko lino, de napakkegunai matanna ri lalenna pigau ketaatangnge lo ri Puang Allahu Ta'ala, maka yakinkan saja makkotoro matu keadaanna di akhirat, ripabuta toi ri Puang Allahu Ta'ala. De napakkeguna. Wettu malolona makanja pakkitanna. Ya, tetapi tidak digunakan di jalan Allah. Tattamba umuru'e, mammula kabur-kabur. Sudah dibantu dengan kacamata, masih saja kabur. Nale Puang Allahu Ta'ala. Ya. De naita iyaro makkeda okko onronna ripigau decengnge. Ya. De naitai umpamana masigi'e, makkeda koppi go deceng tauwe, koppi go sempajang berejama, de napakkeguna iyaro matanna lo mita iyaro. Ya. Engkai ripabuta matanna. Akhirnya de naita iyaro untuk pigau deceng, dibangkitkan lagi nanti di hari kemudian juga dalam keadaan buta. Iya. Na matu ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala tidak ada lagi tempat untuk meminta bantuan. Ko lino to buta, bisa jadi ada keluarga yang bisa menuntun kita. Ya, wedding mopa engka keluargata, wedding mopa selessuretta atau kawijatta narenrekki. Tapi ketika di akhirat nanti, ya, sudah tidak ada yang seperti itu. Nah, maka dari itu, umuru'na warekki Puang Allahu Ta'ala tuli tattambe umuru'ta, pergunakan anggota badan terkait dengan mata yang Allah berikan. Selanjutnya, melalui umur yang Allah berikan kepada kita, maelo'ni tu ripamegai berserah diri kepada Allah. Nasaba semakin bertambah umur, semakin macua tauwe, semakin sensitif i perasaanna. Malomo tersinggung. Ya. Cedde bawa dipodangi, tappa nala alena. Ya. Tennia alena dibicara, magi alena tersinggung. Ya. Faktor umur. Macua. Nita ba tauwe mabbicara, tappa lalui, nasesi alena dicurita. Padahal tennia alena, semakin mudah tersinggung. Maka dari itu, tapamegaini penyerahatta lao ri Puang Allahu Ta'ala. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun, faqad istamsaka bil urwatil wutsqa. Nigi-nigi tau tuli naserahkan alena lao ri Puang Allahu Ta'ala, berserah diri kepada Allah, kemudian engka matoi ri lalenna yaro ketaatangnge pigau deceng. Faqad istamsaka bil urwatil wutsqa, engkanitu nakkatenning, ya, tulu teppettunna Puang Allahu Ta'ala, makanja'nitu akkatenningenna, makkiasse'ni iyaro akkatenningenna, nasaba naserahkangngi alena lao ri Puang Allahu Ta'ala. Biarlah orang lain bercerita. Meskipun idi nabicara, biarkan saja. Kita serahkan kepada Allah. Narekko nacaritaki tauwe, alena matotu matu pertanggungjawabkan lao ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Nah. Makanya ada seorang pemuda yang meminta nasihat kepada Rasulullah. Makkedai iyaro kalloloe, "Ya Rasulullah, arekka pangaja maponco, iya wedding wala sebagai pedoman ri lalenna totongekku." Makkeda Nabitta, "Wa ajmil ya'sa mimma fi yadayin nas." Ya. Petturennuno, pamegaini petturennummu ri anu nappunna-punnangi tauwe. Ya. Tidak perlu merasa iri dari apa yang dimiliki oleh orang lain. Ya. Itana tauwe engka konna, engka konna, ya, tidak perlu iri. Ya. Petturennuno. Ya. Tanamkan dalam hatimu, kata Nabi, narekko mega waramparanna, alena matotu siladde matu pertanggungjawabkan. Tidak perlu iri dengan penghasilan orang lain. Aja nanaseng iko kakkangi kate'na tauwe. Ya. Tidak perlu iri dari sumber pendapatan orang lain. Nasaba narekko tuli iyaro mupikkiriki, jaga ko tu paggangkanna. Maka dari itu, serahkanlah, ya, appesonaki lao ri Puang Allahu Ta'ala, bertawakal kepada Allah melalui umur yang Allah berikan kepada kita. Selanjutnya, dengan umur yang Allah berikan, ya, maeloki tuli naparingngerangi Puang Allahu Ta'ala, makkeda, ya, semakin tua, semakin banyak yang mengintai kita, terutama niyaro naintai ri tella amatengeng. Ya. Kematian senantiasa mengintai manusia. "Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin musyayyadah." Ya. Di mana pun kamu berada, kematian akan senantiasa menjemputmu meskipun engkau berada di dalam benteng yang kokoh. Ya. Namoni engkaki ri lalenna betti bessi pore, betti bessi pore yonroi, tette'ki naruntu amatengeng, bahkan semakin mateki narekko tuli massobbuki. Tattambe umuru'e. Nah, naceceki amatengeng. Meskipun kematian itu rahasiana Puang Allahu Ta'ala, makkeda, megani malolo mate, megani anak-anak mate. Tapi narekko macua, nah, apalagi standarna narampengekki Nabitta onna'ro, makkeda 60-na 70, nah, kematian mengintai kita. Dipaddibolani ya. Ya. Macawe'ni naolli Puang Allahu Ta'ala. Ya. Tempat sudah tidak menjadi masalah narekko pole amatengengnge. Iyaro deceng iya engkae ripapole sambunganna aya'e narampengakki makkeda, sitongeng-tongenna petunjukna tu Puang Allahu Ta'ala. Tapi narekko atassalang ripapole, sesungguhnya itu adalah kesalahan dari diri kita sendiri. Ya, atassalang. Nah, narekko engka metto petunjukna Puang Allahu Ta'ala, nah, malumu ripapole deceng. Ya. Tapi narekko tuli atassalang, dosani, nah, maka itu asalnya dari diri kita sendiri. Maka belajarlah dari umur yang Allah berikan kepada kita. Makkeda napagguruki tu sitongeng-tongenna. Ya. Pagguruki sitongeng-tongenna tuli marengngerang ri tellae amateng. Kullu nafsin zaikatul maut. Ya. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannah. Mate manekki matu. Ya. Rimunri mateta, narekko napakkeloriki Puang Allahu Ta'ala, idi tau beruntung, kitalah orang yang terpilih, maka sungguh didapatkanlah, ya, ganjaranna pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala. Napitammanenni iyaro amala iya engkae pura ripapole ri lino. Napasiduppangeng manenni Puang Allahu Ta'ala rimunri mateta. Maka dari itu, banyaknya pelajaran dari umur yang Allah berikan, tentu disukkuruki, diliseri sibawa madeceng. Ya. Sehingga dalam hadis dikatakan, ya, khairun nas, sikanja-kanja'na seddi rupa tau, man tala umuruhu wa hasuna amaluhu, iyaro malampe umuru'na nennia madeceng to ampe kedona. Tapi sebaliknya, wa syarran nasi, sijajana tau, iyanaritu man tala umuruhu wa syarra amaluhu, malampe bawammi umuru'na, tapi majato ampe kedona. Banyak orang, ya, pendek umurnya, maponco bilangan umuru'na, tapi nasaba malise iyaro batena makkamala, ya, luar biasa batena makkama, hampir setiap waktunya terisi dengan amalan, maka iyanaro napakkelori mate mo watakkale temmate rampe-rampe. Rimunri matena de napaja tuli dirampe-dirampe, nasaba makanjai taneng-tanenna, makanjai amalanna wettunna tuo riase linona Puang Allahu Ta'ala. Dan marilah kita senantiasa berdoa, mudah-mudahan umur yang panjang yang Allah berikan, insya Allah ripakkeguna sibawa madeceng, ya, engkaki sukkuruki, diliseri dengan amalan yang banyak, insya Allah. Kemudian selanjutnya, meskipun hari berganti, bulan berganti, tahun berganti, tetapi engka motokki tuli makkamala lao sese arajangenna Puang Allahu Ta'ala, maka sudah sediani iyaro persiapatta, insya Allah mangolo lao ri sesena. Inilah yang singkat yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah.